Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Tam sim no cov neeg ua tshuaj ntsuab nyob hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no tshwj xeeb tshaj nyob rau peb lub Diam Npias no coob kawg nkaus lawm. Yog li ntawd kuv yuav muab kuv tus tshuaj lossis Nkauj Sua ib tug tshuaj mob tsev tub no coj los ceeb toom qhia rau nej tias wb yuav pauv thương hiệu sai sai no lawm. Es yog nej leej twg cov niam cov txiv xav tau tshuaj no ces xo xia de hu ncaj qha tuaj rau wb. Kuv ceeb toom rau nej tias cov neeg ua tshuaj nyob rau hauv peb lub Diam Npias no coob tshaj, tiam sis cov tshuaj tsis rõ ràng no tsis tau luag mus haus. Txawm kuv kiag los yog kuv tsis tau pom lawv kho tau leej twg zoo ces kuv kuj tsis kav mus haus thiab. Ho wb cov no no ces tau wb ho mus tau mus zoo es leej twg los leej twg pom lawv thiaj xav tias tus tshuaj no yog niam ntoo niam hmab xwb ces lawv muab tau peb kuj muab tau no yog. Tiam sis yog nej tsis ua zoo saib, nej mus yuav txhaum tshuaj thaum kawg tus muaj teeb meem yuav yog nej cov yuav tshuaj xwb. Lawv mus nplais ntoo no, nplais hmab no, lawv yuav tsis muaj teeb meem no lawv xav li no na. Tiam sis peb yog ib tug neeg muaj mob, peb twb txom nyem txaus lawm, peb tseem mus yuav tau ib co niag tshuaj cuav los haus rau yus tsis muaj kuab thiab. Thaum kawg ua cas? Thaum kawg ces ib los poob nyiaj, ob los kho tsis tau yus tus mob zoo. Ces kuv los ceeb toom rau nej paub na, kuv yuav tsis tuav leej twg npe li yom, qhov no nyias ua nyias peev xwm xwb, tab sis kuv los ceeb toom rau nej paub tias ua tshuaj no muaj tshuaj cuav ntau heev. Tab sis mas muaj ntau ntau tus Hmoob twb tsis yog wb li los lawv dag tias yog wb li. Ces nej tsis paub ces nej nyiam nyiam yuav ib co ces lawv dag li ces nej cia mus yuav ntawm lawv los thaum kawg nej raug teeb meem. Nej yuav tau ib co niag tshuaj tsis zoo, thaum kawg nej ho rov qab hu tuaj rau wb tias puas yog wb li, tus neeg no puas yog. Wb thiaj qhia rau nej tias tus no tsis tau yuav tshuaj ntawm wb li na. Ces thaum kawg nej ho rov ntshai no yom. Kuv yeej ntsib ntau trường hợp no lawm. Hnub no kuv thiaj li tuaj qhia rau nej ceeb toom rau nej tias tus tshuaj ntsuab no wb tus no yog ib tug yeej mus zoo thiab mus tau zoo thiab kho tau neeg coob tshaj plaws li lawm. Muaj tej tus niam tsev mus kho nram tsev tshuaj es tsev tshuaj twb tsis kam kho, rov qab los tsev chim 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 siab, yuav kiag plaub tsib pob no mus haus xwb twb zoo kiag lawm. Twb tuaj hu tuaj ua ib zaug tshaj plaws, tiam sis lawv tsis tso cai ces wb thiaj tsis muab lawv cov lus tuaj tso saum YouTube no mej mloog xwb. Thiab ob tuaj mej twb pom wb kho tau tus niam tsev nyob rau pem Nam Puas, nkawd ob niam txiv twb tuaj ua tsaug wb thiab tuaj yuav kiag tshuaj ntawm wb tsev no mus haus pem, mus muag pem. Ces tus no nej yuav ntawm cov neeg no no ces yog wb cov na. Wb cam đoan rau nej tias nej haus tsis ua cas li. Yog tias ua cas lawm peb yuav tsum muab tus tshuaj no coj los kiểm tra. Es yog ua cas lawm tuaj txog hauv kuv tsev kuv rhaub kiag ib pob no rau kuv haus, yog kuv tsis tuag ces cov neeg ntawd yog neeg lam ua dog dig. Mas kuv qhia rau nej paub ntawd mas, zaum no nej tau ceev faj, vim tshuaj no nyias muab ntawm nyias, nyias muab xws nyias, es lawv lam dag ib lub koob lub npe los muag lawv cov tshuaj xwb los nej ruam ruam ces nej muaj muaj mob ces nej lam yuav mus ces nej ho yuav tsis haum, tsis yog wb cov. Es wb twb muab wb ob tug xov tooj tso kiag ntawm no cas nej ho tsis hu tuaj. Hnub no nej hu tuaj wb npam li wb muaj qhua cooj, wb npam lawm los nej xob siab deb, nej fais hu thaum lub sij hawm es Hmoob mas Hmoob kheev hu lub sij hawm thaum noj mov tav su mus rau thaum tsaus ntuj thiab thaum sawv ntxov mas Hmoob hu coob tshaj plaws na, nej hu thaum no tuaj hu tsis tau. Nej yuav hu thaum lub sij hawm 9 sij mus txog ncua 11 sij ko. Ob lub sij hawm no yog ob lub sij hawm hu tau. Yog tej hnub wb mus txiav tshuaj lawm ces nej yuav hu tsis tau. Qhia rau nej paub tias wb ua tshuaj mus rau nej tab wb khwv tshaj plaws na. Wb tseem mus muab tshuaj los ua tas ziab tshuaj tas ntim tshuaj los li xa tuaj mus rau nej thiab. Tsis yog tias zoo li luag tej mus yuav kiag ib pawg los tso kiag hauv tsev no es cia li nyob tos nej hu maiv tuaj xwb na. Wb yuav mus muab tshuaj deb deb tshaj plaws mus tsheej hnub ke, wb mam li muab tau ib co tshuaj no los rau nej. Es wb tuaj muag rau nej no, tsis yog hais tias zoo li lawv tej es muab nyiaj rub los es rov poog lawm no ces tau noj dawb na, wb khwv tshaj plaws lub hws nrog lawm tau ib txheeb nyiaj lawv kuj tsis yooj yim kiag li na. Qhia rau nej paub, ho ib zaug no kuv poj niam los ho yuav los so thiab, ces tsis tshua muaj tshuaj thiab, nej cov niam tsev nej cov muag tshuaj na yom, nej twg xav yuav tshuaj ces tranh thủ lub sij hawm no yuav kom ntau mus thiaj tau muag na. Tsam hnub puas kuv poj niam ho mus so lawm ces kuv ib leeg ces kuv yuav mus tu thiab ces thaum no yuav tsis muaj tshuaj rau nej na. Ceeb toom rau nej yom, thaum no kuv tsis muaj los nej yuav tau es muaj neeg dag ntawm nej kuv los yog tsis muaj tshuaj ces kuv kom nej xa na. Qhia nej paub li ntawd yom. Es ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg, qhia nej ntawd xwb os, tus tshuaj mob tsev tub no, yog no lawv txawm ua cuav li cas los yeej ua tsis yeej wb tus no li lawm. Vim rau qhov tias wb tus no yeej kho tau ntau thiab yog ib lub thương hiệu zoo tshaj plaws lawm. Tom ntej no kuv ua tau cov hnab, in tau kuv cov hnab no los lawm ces Nej leej twg ho xav tau, ho xav yuav los kuv puav leej ua tag nrho kuv cov thương hiệu hnab no tuaj rau nej. Tab sis tus nqi yuav siab zog me me aiv, kuj tsis tshaj li cas, tshaj 10 txheeb xwb, tshaj 10 txheeb xwb na. Es kom sawv daws siv ces sawv daws muaj txiaj ntsig rau sawv daws xwb. Es ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws, vim rau qhov tias muaj zoo li no xwb no ces leej twg xav ua li cas los tau. Kuv cov hnab lwm hnub wb ua yeej zoo no thiab, pem no yeej qhib tau thiab, tab sis wb ua tas kuv yuav muab sab pem no lo ruaj nrees huv huv, tsis pub ib tug neeg twg yuav ua tau diam rau kuv tus tshuaj li na. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej pom nej paub, es nej ceev faj tsis yog zoo rau nej xwb, tsis yog zoo rau kuv os. Nej ceev faj ces zoo rau nej xwb na. Es leej twg xav tau ces hu kiag tus xov tooj ntawm no tuaj rau wb tham thiaj li tau wb tus tshuaj. Yog nej mus nug tom tej tom tej, cov tau tsis yog wb li na. Wb muaj ob peb tug qhua muag nyob rau ob peb nyuag qho thiab, tab sis yog nej xav paub los nej nug lawv, lawv yeej ko da tias yog wb. Ho nej nug wb, wb yeej tias yog lawv, ok, nej mam yuav los kuj tsis lig na. Xob maj maj na, ok. Maj ces yuav txhom plaub na, maj ces yuav yuam kev na. Ces hnub no kuv tuaj ceeb toom rau nej paub li ntawd xwb es, yog nej hnov lawm no ces sawv daws yuav ua dab tsi los maj mam bình tĩnh na. Peb mam li sib ntsib dua.